ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯛꯑꯒꯦ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯠꯇꯕ ꯑꯩꯁꯨ 5-6 years ꯃꯨꯛꯀ ꯐꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯌꯧꯔꯒ ꯎꯠꯂꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯧꯔꯦ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯆꯦꯁꯨ ꯐꯪꯅꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯤꯔꯕꯤ ꯃꯖꯥ ꯇꯣ ꯑꯥꯌꯦꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅꯤ ꯂꯧꯔꯥꯒꯨꯝꯕ upcoming Sandanandani mahalasu nungaina shinga thana nungai laise nungai me di water ya da mai chummi haise nangdi kai khalli yum da chaningi sai natra yamna ubini akhoi kang sanauni na si kang sanau dini haji akhoi set ka setana chaki hore chalo sila athinge ai han go banoi mathang le ran si kang sanau si mathang le ran si hello hale mayam sabana sulore nusa se jam koi lai ade ana su kumdha rahi ani ama tabli mai lagna mai jam mayam se lambi api ko se hi ma'am akhoi khale do sabana nusa si di loye he chero sing nuai bra nuai bu chero sing nuai mayam su ma'am di lai na hong da tu do khale yum yore mayam wabana sulore isa se pop tare si blog sidi sida sum loisalage ko mayam wabana lore aigi channel se subscribe tawbadi kaubigano bye guys